Tuguskabusio mancho morigeria soroboti ronde esegeto niko yabe kirego cha Abanyamira hamo noyo kurie kirego kyo Kabarase county yo James Kimoni anane mono bari barase chimbebe ne county ne chi county chinde ngabono chikura chabo chonsi bachikwene kyango chibe Kabarase county Nyamira helio bakore amaonchureria asobora ibwa Nyamira nigare ngiko yakwane gasomo igabo matanga sense mo ya Getare egotoka se ward ya Bogichora ebakaine ne county ya Kisii Murikito Steven Nyarike Mbunde na Mange Nasiri tukoria ichuma ili olibwata magomba manene asoyo korie kirokyo bogavana ase county ya Nyamira inchini ya James Kimoni atwara libagerio asoko bwatoka engora ase chi family ao imeye county ya Nyamira asensemo ya Nyagachi wodi ya Bosamaro ya West Mogrango meya Nyamira asamatanga hanyagosira Dennis Mosomi nigo ribagerio nchini ya James Kimoni aira ribagerio nagotebanga nerebuya bagusiko bekomorembe nagotiga kurutera abamereri baba magena asekorende babwate chikura chibe munekerwanero kyabo nicho yomori nkobori drakyo bogavana Nyamira ainto kwanenga kiya Kaisari kerere eraiki Muruchirende kabone keke yona abata keiramaya njemeliana na ere buchaga njono muri ino na ende ningendere gocha Abanyamira Abakenya esamagana esakasage kona kobo tigatobe komorembe tolinda abantu baito ndoko na gukora ebinto egere bya ire ebinto gete abantu baito bana gusira digo tigatobe kobomo amagana yali ando tonyata tuenga kirige goika tobwatie kade ngikoro terarigena igwa tumie kadi yao biya na abata keiramaya ninje ga kiki no kinde iga mwengeiga nindo je bosigoro ya Nyamira ni jomo nginyore ase amatanga David Osero ase kenyoro kya Getare kegotoke wadi ya Bogichora ase bunge ya West Mogrango emeya Nyamira musomana sabanga tata oyora tenana sobo ida bwande bidito monyoro nanje na sabanga Nyasaye oyora tenana sobo ida bwande bidito toke mai sabara nigo boigo engineer James Kimoni aikirana roro asasa bire abamenyi abari asoruberu county ya Kisii na Nyamira mbabasi yakonia chikura cyabo gocha ase county bibekaine ase korende batware birwandro byabo eriyo bachigokora monchoreria asobora ibwa Nyamira yeto kende de ko sa masikania manene tako ni chikadi chie kura yao ochiziko Nyamira na yega leti onyerosi ebe Nyamira Bogichora ward na yega leti onyore umurayo muye utumie kadi yao woko ni kadi yao chibinyoro binde watotige irobo komu kadi eri nera kogera otochorera bare yabaya waje gotokolere gasi busabumbo bengoteba Engineer James Kimoni okorie kirokyo bogavana ase county ya Nyamira ni yekereke yakire koko lero natira ngorera tuacha ngakiri ya Kaisari gegoika ere mwaka 2027 nyoro mwano ino ogoruku Kimoni gokorara nyora Kimoni gyankaneki yakirige kolenda chi yanga nyumba no walimo abagirango to kwane wetiri ukitoko yu nyegene nimbare ntaromo nembe Nyamira gato beko wamo igakirige goika tubwaterane tukomboye Nyamira kama Wanyamira tambu yamono esegeto nigo yabekirwenga nerebuya monchoreria korwa nende mono asobotenere bwe county ya Nyamira korwa somo gavana bwe county ya Nyamira edokwene kimuna county ya Nyamira ngotwarera baraya bayaso mwaka 2027 korwa ase kenyoro kya Getare kegotoka ase wodi ya Bogichora ase bunge ya West Mogrango imeye county ya Nyamira Kingo reporter ya Nsoko TV Rietera Nyarike Steven Embunde